Kọ Esther. Uwa eze. Eze yọ mẹ. Ọmọ ni gha tama wẹ ghi a rhie ke igue rre, ne ọ do wa help ima wẹ ne marriage wẹ na de na ẹsọn. Umu imẹ ọkpa mu ẹsọn ne ọ rre owa na. Ọ te vbene kherhe wa na hin. That's good. Ọ tue kherhe, wow, wa mose. Ze wo fọfua ẹ. Ze wo fọfua vbe ya na. Aye je vbe vbe ovbi igue. Wẹ, ovẹ too much gbe, madam. Uwẹ mẹ surprise yi yan, o de mẹ wa rhie dress ne wẹ. Iya ya mo de ẹ. Madam. Ije vbo egbe. Ije mẹ dey okay, very okay, very, very okay. Very okay. Iye ke a de mẹ call ije mẹ ye otọ nẹ, ọ ghi mẹ dey okay, ọ wa dey okay. Madam, no, madam, a last born ima wa na hin, a last born. So pretty. Come, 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 come. Well, madam, yeah, when you ya le go very early, they told, ọ wa rhan obọ, ẹ gbe mẹ eva, ọ gha khara kua vbe unu, ọ ye. Kọ Esther, ma. Iye la wo wa, iye la wo wa. Ẹ na wa do wẹ, akpọmwa kpa, ẹ vbe ru egbe. Mẹ te wẹ, ọ na gbọn wẹ khin. Ogie mwẹ ye iwa khin na diguẹ tua. Aye lele a. Eto aso ama eke ne u gba ọla. Aye lele. Wọ́n bó ṣe wọ́n yà dìgbò tó ẹdẹ oyún yà rí wo ìwà. Ẹ wò ya, ọ yà rí wo ìwà, ẹ bá rí ìwà, ọwọ́ ẹ bá ẹ, free food. Ẹdẹ bó dìgbò tó ọmọ. Rhunmwuda ghẹ iro wo wẹ. Yes. Iri wa ọre. Ẹhẹ. Ya diguẹ tuọ. Wa ya ikọ mẹ wa mu. Ni mẹ tubọ tuo. Owo mi mẹ wẹ ba mẹ ro ya. Iwu gbọ ọvbi ọhun, ni mẹ tubọ tuo ovbi ọghe wẹ. Yes. Wẹ na de imọta ta bọ, wẹ je mẹ a. Wẹ mọ yan wa. Iwẹ. Ovbi mọ yan wa. Uwẹ fa re do tuẹ owẹ gọ na ọdọ. Uwẹ fa kpa. Mẹ dẹgbe yẹn, u tuọ, u tuọ, u na tuọ wẹ. You greeted me. Iran san wẹ. Ara wa vẹ yo a. Ni mẹ diguẹ tuo wẹ. Dode ba, ọfẹ ni mẹ ma nẹ. U diguẹ tuọ wẹ. We are trying for you and your daughter. Lodọ ni a diguẹ tuọ. Before we go. Wa ya ikọ wẹ. Take time. Wẹ ni kama wẹ. Ti ma ya yan, wẹ nẹ kẹ ka ho ekpa. Wa diguẹ tuọ mẹ. Wẹ ọ khẹke ne ọ diguẹ tuẹ mẹ, rhunmwuda mẹ ọ yọ ọmọ nuẹn. Mẹ ọ yọ ọmọ nuẹn, mẹ wẹ khẹke ne ọ diguẹ tuẹ vbe dia gbe. Wa, ọ vbe mẹ. Ẹdẹ gbe tẹmẹ, lu mọ kọ ne ọ diguẹ tuẹ. Wọ, wọ, lo mẹ, lo mẹ, mẹ de ba, ro, ro, wo mẹ, u le ba fẹ. Ale wẹ ta, ko wẹ te are ma. Wẹ, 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 gbo ko lu. Ọlọghọ. Gẹgẹ, gẹgẹ gbe ne ọ ma diguẹ tuẹ mẹ, ma si le wẹ ladian wa na rẹ. Wẹ, wẹ a rhie ọgha. Just make the breakfast. Me I see am. Idiot. Honey. Yes. No problem. O, problem yo. So, koko no, we die do do tu ma. Okay. Dandan no we end. Oh, we next week, we can allow. No problem. Ha, it's not my lot to be. Problem you run now. Okay, we really need to go. All right. Delicious food. As usual. Bye. Ah, madam. Kọesta. Malawa. Kọesta. Kọ. Kọesta. Uwẹ ye gbe ni sin. Yes. Ah, mi e baro tu wo bọ wẹ. Village school. Really marriage je. Kọesta. I will take a list. Imo vẹ wẹ imo table wa gbe fun no ya ri ra. Malawa la wo wo. Tota ni. Tota. Tota. Ah, Kọesta. Ọ wẹ vbene I khian wẹ marriage na. The burden is too much on me. So, okay, I need advice. So, like, wedding dress, that one is ready. The heel I will use is also ready. Then some other stuff like that. But okay, you know, raw, okay, those kind of things, the kuku, I don't know. Ẹmwata ni hin. Uwu de gan nẹ. Yeah. U dizẹ nẹ? Yeah, ma dizẹ nẹ. Unu ekpe izẹ wa dẹ? Ma dẹ ekpe ha. Ekpe a? U wa December. Sẹ. Ehe, wa December. When emwa wa wẹ marriage na, emwa ka do a stay ye emwa na before the marriage. Avbe liability na miẹn vbe agbọn. Yes, that's true. Okay. Ọ bun gbe ma sẹ, ma sẹ. I will see to that. Ah, oh, madam. This one no there. Mama Gold. No. U wa ba ku vbe evba. A i lo Mama Gold, the rice. Wa de Royal Stallion, wa gbọ ni ye pot. Ọ rise fo ghi Izẹni. Izẹni a rise fo. Ọni wa dẹ. Ọni wa dẹ. Mila, wa dẹ Mila ni. Yes, ma sa nẹ. Ini igho wa dẹ Mila? 250, ọ da fo mwẹ. Ọna wa dẹ ọghe 350. 250 sa ghẹ. Wẹ ghe ọ ka gbe amu wọ kpa, ya mu wọ kpa ne erha. A i wa gha wẹ, gha wẹ, gha wẹ, ọ ma fo. Wa wa dẹ ọghe 350. But what's the difference? Ọ kpọlọ nene Mila kpọlọ. White abi black? Mila nọ fua. I wa de black one, madam, wa guan ma guan. Emwi marriage lọghọ gbe. Mẹ ne ọ ma wẹ marriage wo ghe ti kọn. I mwẹ wẹ ọ lọghọ gbe a wa wiọn wan. Emwi ne ọ ma understand, u gie gie tie ọmwa. Wa de black, e black ni a tọn ẹn show. But vbene ọ ya tẹn white, ọ ghi a ghe a mu rhukpa rre uwẹ. Uwu de koko shoe nẹ nọ agba. Yes, yes, yes. The list is here. I have someone. Ijeru kẹrẹ ne ọ rre ẹvbo ima, wẹ ghẹ ọ vbe wẹ makeup. Makeup? Zẹdẹ gbe okhuo, I mu ọmwa nẹ ne ọ wẹ makeup imẹ. Oh, okay. Soghosogo, mẹ gẹ ne I na tie soghosogo. Ọ do wẹ makeup imẹ. U de koko shoe? Yeah, a heel khian lo, you know. I. Yeah. O, a i lo eyi na. Ah, madam, na ma vbe hẹ emwi wẹ yeye. E ga wẹ ma flow. Yes, yes, ọmwa gha da ẹre. U gha de koko shoe na, wa gbe trainer. A mu egbe, a plan ahead vbe agbọn na. U de trainers. Okay, iran na isu egbe na vbe uwẹ, ọ wa i khian ẹre. Iran na ye marriage wẹ ya khian bottle competition, wa i khian ẹre. Emwi vberriọ ne ọ wa de compulsory, a wa mu egbe na ya fly fence. Ẹ worry, a mẹ ti use a heel. Yes, I'm used to it. Wẹ sẹ kakabọ yan, wẹ sẹ, yeah. Ijeru kẹrẹ ne ọ rre ẹvbo ima vbe wẹ makeup. Makeup. In case you need them, no, can makeup you. Ẹ worry, I mu a girl nọ makeup mwẹ nẹ. That's soghosogo one na. Soghosogo ni. Soghosogo, yeah, she can make up very well. Emwi ọ vbe ye rọ nẹ, ẹ ti help you well with. No, I don't think so. Thank you very much. Wẹ sẹ kakabọ, I appreciate. I will round up with you, really. Yeah, I'm done with you. We dey round up o. Wẹ sẹ. Mẹ ọ gha wa kpe ye wa na ẹ. Ẹ miẹn miẹn ni o. Wa need anything, come here. Ah, yeah, wẹ sẹ. Oh, madam. Ọ ma easy ni marriage. Adewuyi, who that? Na me o. Na me get that gate. How now? Pardon, sir. My dear. God, don't worry. Ke gate mwẹ. Ya do miẹn mwẹ. Te wẹ ne uwẹ ne wẹn. Ẹ ta wẹ ne uwẹ a ke gate na nọ ma. Do a nọ ma. Ke gate mwẹ, wẹ te a do miẹn mwẹ. Wẹ wẹ a rre. Mẹ ka miẹn wẹ wa na, de mẹ wa miẹn wẹ for the first time now. A wẹ guan wẹ. Obi aba nọ, wẹ ni ke gate nene la wa, obi aba. Mẹ nọ o. Mẹ nọ gie mwẹ yi. Kie ni orua mwẹ nọ. Ẹ tama mẹ na, mẹ ma nẹ. Mẹ nọ gie mwẹ yi. Oye. Wẹ mu kpo na yi. Erha uwẹ ya tu wa, erha uwẹ ya tu ọmwa wa. Erha uwẹ ya tu ọmwa wa. Ne uwa ya gu mwẹ mu ẹkpo la wa, wa nọ mwẹ kere mu ẹkpo rrie. Wẹ, ese ti tu ọdọ, wẹ kẹrẹ ma te yọ kaka. Wẹ de do tu ogue, wa gbẹ ẹkpo wa mu yan, wa gbọ ya fe wa ro wa ro wa ro de. Ukpẹ wa ya tu ogue. Ọnii nọ wẹ mẹ, I sẹtin toto imẹ vbe owa. Ọna rre ma wẹ, wẹ khian, wẹ wa kpe wa kherhe. Erriọ a tu ọmwa. Ẹghẹ na ye na. Ẹnẹ ya tuọ ọmwa. A vbe ukpeva ọkpọkpa, ukpeva rhie mwẹ. Wa gbe ẹbo, wa mu yan, wa ye, wa. Uwẹ na gbe ẹbo, uwẹ tobọ uwẹ, uwẹ a ọmwa na. Wẹ ọ bọ owa na. Owo ẹre ye. Owo ovbi mẹ mẹ vbe dee. Wẹ ta, wẹ bọ owa na. Eke ne ovbi mẹ ye. Wa do tuẹ, wa ke wẹ na, wa do tuẹ, wa gbe ẹbo, wa mu yan. Uwẹ a ọmwa owa na. A ya vbe bọtọ, wa ẹkpu sẹ na. Ẹkpu sẹ na. Wa sẹ ne ovbi mẹ nian. Wẹ vbo, wẹ wa ya, iran ugbo nian, vbene a guan na. Enọ rre iwinna, rre iwinna. Vbe uwẹ a vbe owa? Obọ mwẹ ya, obọ mwẹ ya biẹ mwẹ, obọ mwẹ wa mẹ ye na. Na ke ekita rọ gba ọghe owa. Wẹ yi iwinna. Ne uwẹ ya gu mẹ mu ẹkpo la owa. Vbene u bẹghe mwẹ ne u do le, u do miẹn mwẹ ẹkpo, u la owa. Mẹ gu ẹkpo la owa. I sẹtin sẹ owa ovbi mwẹ do miẹn unu. I ma wẹ ne u rre, but ẹkpo na, ẹkpo wa fo, ẹkpo wa fo owa. Ẹ jẹ, uwẹ wa gbe uki owa na. Edigho lọghọ. Wa mu ẹwu ne guọyọ ne ugbo yoko, wa rhie ma nọ vẹ kọ. Wa, ẹgbẹ na. Ejafia na wa do a, do a ta wa wẹ, utọ. Hey. Ena wo ru di gu na. Common respect, wa de, mo ma me, u wa ni mo na. U, a me, ẹkpo ne mo se. Uwẹ dọ, wa dẹ ẹkpo nẹ dẹ, wa mẹ nẹ ẹkpo na, ẹkpo nẹ dẹ ẹkpo na, ọ ya mu yin. Iwọsẹ, iwọsẹ la wo rẹ. Ọ wa gbe, wa gbe, orhu adan. Ọ wa egbe na sef. A wa kpọ wa rre. I will deal with you, a wa kpọ wa rre sef. Ẹ na ya gua. Imagine. Wẹ wo, ọ dẹ gbe na, ẹ kede na nẹ. Ya, mi so ya sọ ye wa rre. Yes, sir. Agbọn wẹ. Ah, madam. Come, madam. Oh, madam. Come, sister. Uwa eze. Eze yo me. Ọmọ ni gha tama wẹ ghi a rhie ke igue rre, ne ọ do wa help ima, wẹ ne marriage wẹ na de na ẹsọn, u mu imẹ ọkpa mu ẹsọn ne ọ rre owa na. Ọ te vbene kherhe wa na. That's good. Ọ tue kherhe, wow, wa mose. Ne ọ fọfua ẹ, ne ọ fọfua vbe ya na. Aye je vbe vbe ovbi igue. Wẹ, ọ vẹ too much gbe, madam. Wẹ mẹ surprise yin yin, o de mẹ wa rhie dress nẹ, wẹ Iya ya o de ẹ. Madam. Ije vbo egbe vbo. Ije mẹ dey okay, very okay, very, very okay. Iye ke a de mẹ call ije mẹ ye otọ nẹ, ọ wẹ imẹ dey okay, ọ wa dey okay. Madam, no, madam, a last born ma wa na hin, a last born. Wow, so pretty. Come, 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 come. Well, madam, yeah, well, ya le go very early, they told, ọ wa ra nu ban, ẹ gbe mẹ eva, ọ gha khara kua vbe unu, ọ je. Kai, madam. Iye la wo wa, iye la wo wa. Kai. Uzama. Ogie wọn yi. Ẹ na gba ikpẹdẹ a. A vbe miẹn wẹ ẹdẹ a gbe wẹ dugbe tuọ mwẹ, ẹ vbe ru ẹre. Ọ kọkọ ru ẹre. Hàn? Bo a wa miẹn wẹ mẹ ta ni. Ẹ na wa do wẹ. Akpọ ma kpa, ẹ vbe ru egbe. Mẹ te wẹ, ọ na gbọn wẹ khin. Ogie wọn yi, I wa khin na diguẹ tua. Aye lele a. Eto aso ama eke no gba ọla. Aye lele. Wọ́n bó sọ wọ́n yà dìgbò tó, ẹdẹ, oyún yà rí, yọ yà rí wo ìwà. Ẹ wo ya, ọ yà rí wo ìwà, ẹ má rí ìwà, ọwọ́ ẹ bá ẹ, free food. Ẹdẹ, mo ní dìgbò tó rẹ. Rhunmwuda ghẹ iro wo wẹ. Yes. Iri wa ọre, ẹhẹ, ya diguẹ tuọ, wa ya ẹkọ mẹ wa mu. Ni mẹ tubọ tuo. Owo mi mẹ wẹ ba mẹ ro ya. Iwu gbọ ọvbe ọhun, ni mẹ tubọ tuo ovbi ọgie wọ yi. Yes. Wẹ na bẹ imọ tata bọ, wẹ die mẹ a? Wọ mọ yan wa. Iwu ai. Ovbi mọ yan wa. Uwẹ fa re do tuẹ owẹ gọ na ọdọ. Uwẹ fa kpa. Mẹ dẹgbe, u tuọ, u tuọ, u na tuọ wẹ. You greeted me. Iran san wẹ. Wa bẹ yo a. Ni mẹ diguẹ tuo wẹ. Dode ba, wa fẹ ni mẹ ma nẹ. U diguẹ tuo wẹ. We are trying for you and your daughter. Rhunmwuda ni a diguẹ tuo. Before we go. Wa ya ikọ wẹ. Take time. Wẹ ni khama wẹ, ti u ma ya, wẹ nẹ kẹ ka ho ekpa, u wa diguẹ tuo mwẹ. Wẹ ọ khẹke ne ọ diguẹ tuẹ mẹ, rhunmwuda mẹ ọ yọ ọmọ nuẹn. Mẹ ọ yọ ọmọ nuẹn, mẹ wẹ khẹke ne ọ diguẹ tuẹ vbe dia gbe. Wa, ọ vbe mẹ. Ẹdẹgbe tẹ nẹ, mẹ ọ diguẹ tuẹ. Wọ ro vbe mẹ, ro vbe mẹ, de ba, ro wo vbe mẹ, ro vbe fẹ. A lẹ wẹ ta, fẹ wẹ te a rre ma. Ọlọghọ. Gẹdẹgẹdẹ gbe ne ọ ma diguẹ tuẹ vbe, ma si ẹmwẹ ladian wa na rre. Wẹ a rhie ọghe. John fẹ mẹ de breakfast, mẹ a sia. Idiot. Aye. Vbọ lọghọ wẹ, eh? Vbọ wẹ yi? E progress. Igie wẹ mẹ madam wẹ ọtẹn mwẹ hin, de vbe inu a te tama ẹn. Ija, ọtẹn ne kherhe khian wọ biẹ mwẹ a? Mami boy, ẹ ya biẹ wẹ. Iye mwẹ. Wọ biẹ egbe a? A dobọ miẹn mọ biẹ wẹ, mọ khian tama madam gheghe ke ne ivbi ẹre. Rhunmwuda ọkpọ wẹ ọ sẹ otọ gọ, wa te ke ne uvbi ẹre, ye. Ghẹ, I na vbe unu wẹ, ẹ vbe unu wẹ, ẹ miẹn ghe te uvbi ẹre vbe imina, I fe wẹ ghi mọ biẹ wẹ, eni a ya wẹ ya miẹn. Ọ na zuọ yi nẹ, ekọkpa ni na vbe miẹn evbare, uwẹ wẹ iran ghi, emwa na ghi mẹ biẹ nẹ, iran na rhie mẹ ye emwa na. U ma ka ya mwẹ ame, u ma ka tama mwẹ na, u tama mwẹ na do a ta. Progress ne imẹ ka tama wẹ. Osagbevbo ma tama mwẹ ẹdẹrẹ, uwẹ mwẹ boyfriend mwẹ. Wẹ mẹ sẹ nọ friend landlord. Wẹ mwẹ wo gbe uwẹ. Ba mwẹ iwinna na sẹ mwẹ, ọ ma wa gha ọni ẹdẹdẹ fa wẹ wa mu evbare ne okpolo nẹ. Gu nuẹn. Evba kha na wẹ, evba evun emwa na, ọ sẹ mẹ na do tota mẹ ma na rrie owa rre nọ ghe nọ. Wa ru sẹ, ya kpolo iyoko wa. Iyan sister. Ẹ wia. Eni a ghi na wa khin. Kene ko fian rẹ nẹ. Wẹ, Amalawa. Amalawa, my dear. Amalawa rre evba. Ah, kaba. Ẹhẹn, my dear. Pardon. Come, my dear. Da wo to wẹ, wa vbe agbọn ọdẹ rrie evbare. Ẹhẹn, iyan rrọọ a? Ikpọn ghi rrọọ. That's good. Na wẹ a fi, wa, u fi da ni ya khe. Uwa, ma wa yọ. U ya do nọ, uwa, u kpo. Wa lele ọmọ ne uwa re. Uhunmwu kpogi, ọmọ i wa do mwẹ ma wọn vbe rre fridge. Amalawa la, la rre mwẹ. Come. Da wo. Mẹ rhie ma. Izẹ, ẹ mẹ khian re. Ma. Ọmọ, wa. Baba, come. Yobọ kẹ o. Amalawa, ẹ mọ tie wẹ. Imani, iwe ghi ma o, mọ tie wẹ, look at my faces. Now, u ghe ma o, ikpe ne ma wa fian rre nẹ, du wẹ a fu wẹ ba, ẹ do wan vbe ye. Ọkpa wẹ, ẹ ne a ghe. Ẹ yin na wa kpa, ẹ mọ ọkpa. Ẹ mọ wẹ wa na. Ya du mọ, ẹ mọ kpa kan o, u fu wẹ ba ẹ fo. Amalawa, mẹ i diguẹ ne ọ rhie emwi ikpẹn. Izẹ mẹ, izẹ khian, gẹgẹ mẹ rre papa na ga. Gulẹ! Wọ ye wa? Iwa khian. Ọlọghọ yi. Nene kpese wẹ khama wẹ a ba na. Wẹ ya de kpese wẹ wa na. You don't know. Iwa khian. Na wa. Mọ na vbe na ya wẹ mu kpese ye uwa. Gbogbo na mu ẹ. Mọ na ya wo vbe mẹ nọ. Mẹ gbọ wẹ ya guan. A wẹ yi. Wẹ mẹ bọ. Wẹ mẹ. O mẹ mẹ. O, mẹ gbọdọ do jo wo wẹ ya. Wẹ wo. Wẹ ta ye gbuẹ. E jo tuo mẹ. Do tuo. Wa tuo, tuo mẹ. Wa gbe wa wọdọ. Do be va kunu ẹ. Wẹ na mu ẹ. Do tuo mẹ. Eko wẹ na wọdọ. Ọ, ma gba. Wa bẹ, ne fe a fe wọn ya khiọ ẹ. Wẹ, mẹ no bi wẹ mu na wo gba na. Eri ọ ghi mẹ vbe mu na. Ovbi wẹ mẹ, ọ ma ka ma wẹ ni ghe ovbi mẹ ne ọ rre owa na. Be va kunu ẹ. Do wẹ, do wẹ mu na. Ah, wọ ya. Ne wẹ ya wẹ, ẹnu wa kpa do ba wẹ ọmọdọ. A wẹ ya. Igho vbe mọ kpọlọ sẹ vbe igho na bu wa na. Wẹ mẹ nọ vberriọ. Wẹ mẹ nọ vberriọ. Ẹ wẹ guan na. Mẹ guan na. Wẹ ya wa ku kpa wa a de gbe wẹ ya ọmọdọ do ta kẹ. De mẹ gbe viẹ nẹ vbe mila. Wa wa. Ye mu go. Say I dey go with it. Wa wọ ria wa gbọn. Mẹ na wa gun wẹ tẹ. La wa ya ju ma gun mi kpẹ na yo yin. Awa wa, ọwọ mẹ ni tọ ka ga. Awa, mẹ wa. Oyi mẹ a re kama ẹ. Mẹ wa just do it. Ya wọ wẹ mẹ, wọ na, ha? Ẹ dun emwa ni. Bọlọ, ẹ Elizabeth, ẹ kọ mẹ ma wọ ikẹn. Amalawa la wa. Ẹ bọ, ẹ ye. Jimmy, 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 kọ wẹ, a wẹ nọ, ẹ ka gua. A wẹ wẹ wọ ka. Ya te mẹ gbe ofiẹ nẹ ni a vbe mi na. Wa bẹ wa. Ya ri yun. Vbene I wa khama ruẹ na, gie wa ye lọ zẹ. Ọga mwẹ promise mwẹ wẹ, vbene I khian vbe marriage na. Anything I khian vbe marriage ni, iran vbe marriage ọwọ. Yes na. Ọga mwẹ go dey do im marriage, go dey do my own dey follow. Yes na, ma wẹ. Wẹ kẹfẹ wọn dey fi wẹ, wa dia, so kpa fẹ ma ikọre. Everything. Na wẹ marriage ya fẹfẹfẹ. Tell your papa, ne ugbẹn na ebe, ọ rere. Vbene uwẹ wa ta na. Yes na. Ọga mwẹ wian, wa miẹn coat ne ọga mwẹ sẹ. Hey! Wẹ na tie safari suit. Okay, wẹ French suit. Ọga mwẹ sẹ blue. Blue wa nọ. Erha vbe sẹ ne uwẹ. Yes na. Ẹdẹ ne ọga ghi miẹn khian mu igho yọ vbe okhian ru. Ẹdẹ ne ọga ghi mu igho, ẹdẹ ne ọ mu igho yọ vbe. Emwi ọ kẹkẹ wẹ wa ru nian, wẹ wa sẹ owa, wẹ a rhie list rre. Khama erha wẹ ne ọ gbẹn ne list viọ rre, wẹ ne gia fẹ money fian. Ọ vbe big man wẹ khian rẹn na. Ọnii rhie ma wẹ, wẹ gha rhie mẹ sẹ owa nẹ, mẹ khian ghi a khin. Iyo, ma okhuo tọrọ wẹ ne mẹ na. A ga mwẹ wa wẹ marriage ọghe ima eva nẹ, we go go the back flat. My oga go dey the front flat for here, me go dey the back flat. Wa ni mẹ khian ke a dafa. Ọga mwẹ a rre dia, mẹ a control dia, ọga mwẹ a control dia. Kevbe ni wa kpa, ọga mwẹ wian do da udi mẹ. Audi, do ya ye ẹki igue, ya mu igari, mu ọghẹdẹ, mu ya fẹkẹ avbe ọgbẹsẹ ke odọ rre, ya mu rre. That time, wẹ ghi khian emwi, obuzo wẹ ghi gha re. Ah, what are you talking? Wẹ gia fẹ money fi, wa so kpa fẹ ma ekhọe, so far wẹ kha nẹ wẹ, you go marry me. Ẹhẹn, wẹ wa so kpa fẹ ma ekhọe. Eno wa, eno keke wẹ wa ru nian, wẹ wa rrie owa ya khama erha, wẹ ne ọ wa gbẹn ne list, wẹ ne ọ wa gbẹn, wẹ ne ọ wa re fuska, wẹ ne ọ wa vuọn. Wẹ ne ọ rhie rre. Ya sẹ owa ba, ya tama erha mẹ. Wa sẹ owa rhie flower ne ọ rhie ne erha. Give it to your father. Tama ẹre ya propose wẹ nọ. Ọ ya engage wẹ nọ. Sister. Vbọ sunu? Ẹbẹ mu tọn ni ẹdẹ hun mu ẹni ọkhan ni. Mu ya lido mi mẹ ni ye. Progress. Wọn mwẹ han wẹ nẹ. Ọga ne ọ yan wa, ne ọ rhie igho rre na lele ẹre. Ọ i rhie 3 days ne ọ ke rhie uwẹnmwẹ ni na. A ma te ba ya lele sẹ ma, a ma lele sẹ ma egbusi. Wẹ na tie wẹ do gu vbe wa kpe suru abo wẹ vbe ta wọn mwẹ han wẹ, no are you? Progress. Ọhọn ne uwa rre lubọ yọ, ọga, ọga. Evba ma na, uwẹnmwẹ ma na han ga, uwẹnmwẹ ti han, ovbi ẹgunmwadian ne ọ rre nene owa. Oko. La wo wo, uwẹnmwẹ ni han mwẹ nẹ, ne u ya lido mi mẹ. Progress, ẹdẹ wa gbe owa yan ne u he u yan ne ọ da si. U mẹ emwi ne u. Come on, get out from here, wẹ do lido mi ne irẹn ma zuọ. Ni mẹ get out. Get out from here. Ọma. Ivbi a ya tama ọga vbe madam hu wọ bi mẹ. Ye! Ọmwa mwẹ gbe mwẹ ye, ah! Ọni sẹ ọma sẹ na ba yi, unu dọ ma vbe wẹ ka vbe ta wẹ, ne I ta imọ biẹ wẹ, ọ ma ya lido mi nọ ọkọ. Khian, khian. Udu te wule mi. Ya, ya, ya. Ẹ gu balọ ba biẹ tọki. Enu rhirhi ya lẹ. Ọma, do lido mi nu do rẹ mi nu a rrie owa. Ọma sha do akpẹ mwa, kọ. Iyọba nọ mwẹ tọ. Ọkhan na gbe mu, ọ vbe wẹ mu ẹ. Ọ wa, Osanobua wa rhie ma mwẹ ghẹ, uhunmwu ne ọ ma nọ nọ sẹ, vbene I rhie ukhunmwu sẹ, ọ ma le evba ni. Deghẹ I ya tobọ mwẹ dọkta piapia ni ma poison mwẹ, let her die, go away. Progress. Obọ wẹ i gbuẹ hiehie. Isẹ, baba. Wa hia. Now, a list ni rhie guẹ na, ọ gha vbe asoebi ẹre na gbọn. Wẹ sẹ. So, ẹdẹ wa sẹ. Mọ mu ava. Ya yo bẹghe emwi ya ru wẹ. Kakabọ. Two bag of rice. Ẹhẹn. Two trousers. Erriọ wa ne ọ ghi mẹ ni khin. Five agbada. Ọ ghi mẹ ye vbe ni khin. Five, three goats. Ma ya fẹ ne I wa rre, a gha ẹre ne iran ke ne ọ ma mẹ o, ọ ma gbọn to mwẹ o, ne I do ya ọnii o, wa gba ya bọ. 44 tubers of yam. Ẹ a ya lẹ. Dọmọ. Ẹdẹ, mẹ te wẹ asoebi ghẹ a khian vbe wẹ iran tobọ iran. Iran mwẹ ukpọn ne iran khian yọ. A ni ma dẹ kan na. Emwi ne a mu egbe khẹ iran na. Ne a gha su ebi ọkpa ne ọ rrọọ, vbe ke iran ni khian mu amẹ, ke emwa ni do ya oghe, ke ọmwa agbọn mwẹ ya fẹfẹfẹ ni dee, a wa gie ẹre nian. Ọ ma, I miẹn ọẹn nẹ, sokpan ọkpadi nọkhua na khin. A i gha ghẹ mwẹ. Ẹhẹn, ọnii ọ khẹke ne uwa tama ọrọre nẹ, ọkpadi ne ọ rrọọ ẹre ma. Ah, ẹne ọ ye ne uwẹ a i gha ghẹ nẹ, ẹhẹn, rhunmwuda ovbi mẹ na nian, ọvbokhan ruẹ na. Ọna vbe ukpogia ne ọ vbe ye ọmwẹ, vbe emọ ne imẹ ya ye ọmwẹ. Ẹ i yan odede suẹn yi. Erriọ wa ru ẹvbo ya fẹfẹfẹ. Ẹne uwa wa ru marriage kpa nẹ, ẹgbẹ, idunmwu, iran do a na mẹ, erriọ ayọn ma sian obọ, erriọ evbare ma sian obọ. Ao, I make sure, avbe ni na, ọkhọn, ijalọ mu ye obọ, ọ khian guan dẹdẹ wẹ, bu nuẹn, mẹ tobọ mwẹ gha ẹ wa ni. Wẹ wo, Uzama. Wẹ na hu list wẹ rre nọ wẹ? Yeah, list, Asuebi. Ne ọ khian rre. Emwi ne a viọ ni mẹ, ne I ya tie iran rre. Ẹ gha rre evba. Na khian fiọ ku uwẹ na khin. Yes o. Ọ na fiọ na ku uwẹ. Ọ ra miẹn ta vbe agbọn. Ọna wa ya, ọna wa, ọna khian ka fi ku, evba na fi bi a re wẹ ka na o. Ọ wẹ te bu uwẹ na khin na. Two bag of rice. Na, two trouser. Ne gbuẹ wo yi. Abẹ nọ ye ni, u khama mwẹ. Uwẹ ni viọ nuẹn vbọ. Ẹ vbe rhie nuẹn. Inu ẹre trouser rre evba eva, uwẹ na mu ọkpa nuẹn. Iyan nọ rre evba 44 nọ. Ẹ? Uwẹ nu, I viọ nuẹn vbọ. Te u gu nuẹn. Ẹ, ne uwẹ na do a guan vbe na vbe na na na. Ovbi ogue ma. Ovbi mọ, ẹ ya fẹ, ovbi mọ, ọ dọlọ ya fẹ. Wẹ wa yo mọ nọ do, egbe ya fẹ, egbe wa kan, wa yo, wa ye ọdafẹn wẹ egbe. Egbe ọ na yọn na, rhunmwuda ọna ya gba mẹ ha, ne imẹ gie uwẹ ọdọ. Erriọ ya ruẹ mẹ, a ruẹ mẹ. Ovbi mẹ. Ne egbe ya fẹfẹ rẹ, so, wa ru, wa yo, wa yo egbe. Da wa yo mọ nọ do. Ẹ wa ye vbe egbe a, ẹ bọ du wa vbe egbe a. Two trouser, five agbada, three goat, for 40 pounds of yam. Ah, ukọngbe. Ẹ ma na suẹn. Ẹ de ru ka wo de yo, ọna hia ki ọkpọ ẹ. Ọna hia ki ọkpọ ẹ zẹ. Ma, ẹ ya ọyọ ghẹ, nọ na, ẹ fẹ wa rẹ na, nọ ya su obọ. A wa sẹ ẹre vbọ. Mẹ tobọ mwẹ, mẹ a viọ Asuebi rre nọ khian kule ivẹ wẹ vbe wẹ. Yes. Wẹ a viọ Asuebi. A viọ Asuebi. A wa wa. Na ya miẹn wẹ viọ, wẹ viọ rre, a ghi lo Asuebi rre. Ẹ, better. Ẹ wa de zẹ, mẹ viọ rre, wẹ vbe viọ rre. Then, at least, no vbe bu wẹ de na, ghe ọghe na, ẹ vbe su obọ. Evba unu na zua. Ẹ, odẹ wo. Ẹ ma mẹ ọ khian viọ iyọmọ a rrie owa ọdọ. Ẹhẹn. Ẹ ma mẹ ọ khian rrie okhuo rrie. Ẹhẹn. Ẹ, a zẹ wa. Ẹ ma rrie emwi na. Hey, wonderful. People wonderful. Enu wa ya, wa ya, ọmọ nọ do, egbe kẹwẹ, wa, egbe kẹwẹ ya fẹfẹ. Wa ya, yo, egbe. Wẹ, ẹna a ya mẹ ya fi lele uwẹ a die owa. I rhie emwi ruẹ ra, ẹ wu fua, ya fi mẹ. Zama, uwẹ i tọ. Vbene a rhie ọmọ yu vbe egbe fo, egbe ọmọ wa rre, egbe ọba wẹ a ba, egbe miẹn ọhọ. Dare, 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 ẹ kpa. Agua, agua, agua. Wẹ a rhie emwi yi mẹ ra, ọ da mu anu bia, o mwẹ brọkpa, vbene u ye vbe da ghẹ ukẹ bo na. Erriọ emwi ya nọ lele uwẹ khian da. Khian ye da sa, wa ho wa. Baba, vbene ọ rhie a ye, mẹ a do gberra egbe, da, orhuan na vbene ẹmwẹ ye. Egbe wa wo mwẹ. Ma nọ do bẹghe la wa. Ma baba. Ya, ke, wẹ na vbe khin? Wẹ Asuebi wanted. Asuebi wanted. Iyẹn ọgbọn na ye emwa na. Iyẹn wa nọ, iran ni lele ọmwa ladian vbe ẹdẹ marriage ni. Oh, ẹgbẹrẹ, iwan mwẹ. Ọgbẹfo nọ ba evba. Iran wẹ gualọ iran. Iran nọ nia, iran mẹ ke na tie, ọ na gbẹfo nọ ba. Mẹ ke na tie. Ọ wa ma, ọ wa ma. Vbe iran mobọ wa miẹn na. Afianma rrọọ, emwi ma khian ru. Enọba na, a vba rẹn wan, agbọn mẹ yọ. Ya ruẹ. De erriọ nọ, baba, mẹ shock vbe store, wẹ store mẹ ma rre egbe wan. De wa rrie eni gue vbe. La wo wo, la wo wo. La wo wa gbe laba nọ yọ. Ọmwa kọmwa nọ ru tie enọba na nian, a rẹn ghi nian i tie. Ogie mwẹ yi, mẹ a ma vbe miẹn ebo kpe avbe iran na vbe agbọn na dẹ. Wa la owa, owa ne ọ te wa mudia iran na, wa mu owa, wa hu da tọ. A gbe oka nọ ẹki ọba. Suẹn vbe ashibi ne ọ khian do. Okay. Mẹ ọ mu signboard ni ye evba. Ẹdẹ Sunday, ọre ẹ i ma khian ru audition. Wẹ i viọ emwa wẹ a dee. Odẹ oge a ya mu oge nẹ, wa ya wa rre emwa na zẹ. One. God bless you, my son. Fikọ ni Uzama. Fikọ ni Uzama. Odẹ vbe? Uzama, wo mu ẹyọ, a mu ẹyọ for the asoebi. Iya, wẹ khẹke ne ọ mu signboard ni ye evba, mẹ khẹke ne ọ mu signboard. Mẹ ọ khẹke u da wo, okpia, wo gha rre owẹ. Ovbi mẹ, okhuo, ovbi mẹ ọ khẹke ne a viọ asoebi rre, ne asoebi ya vẹ lele. Ọmọ ne okpia. Wẹ mẹ wẹ, a rẹn wẹ wọ gu nọ, ovbi mẹ sọmọ ne a viọ asoebi rre, ọ khian rre ku lele wẹ. Mẹ ọ khian rre wẹ. Ẹhẹn, wẹ khian rre wẹ, mẹ otọ nọ sunu. Ẹ ma de ne wo bọ wẹ nian. Ẹhẹn, mẹ otọ vbe nọ sẹ. Ẹ, wo otọ vbe nọ sẹ. Ya wẹ ye nu ẹvbo. Ma rre wo, ma wo, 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 ẹ ma rre wa nian. A rre wa nian. Mo hia viọ asoebi rre, mo hia viọ asoebi rre, wẹ. Wo wa na. Yes. Wo wa na. Yes. To. Mẹ to. Mẹ tian nẹ. Aya, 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 aya. I tian nẹ, si odaro ya gha na wẹ na na ya fẹ. U na wa ba, ba, ba. A gha gbe. A gha gbe. Amalawa. Amalawa. Pardon. Ọmọ sir. Amalawa. Ọmọ. Wẹ do ya play oke la, oke, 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 suẹn winna wa na. Kakabọ sir. Ya yu ẹ. Iye. Wẹ gbe nu la, a ke mẹ wẹ a rhie wẹ ye, wẹ ke do a winna wa na sẹ buka. Iye baba ta bẹrẹ. Ẹ wa nọ. Now, u vbe sẹ wẹ, ẹ rẹ oho mwẹ. Epa. Wẹ sẹ wẹ, ehe na ye lẹ gie owa o, ẹ gua gbe gua te vbe ọnrẹn. Agbọn mwẹ emwi rẹn. Ẹ gua tie. To red, ẹ gua tie. Now, vbene I miẹn wẹ emwi ne imẹ gbẹn yi ba ẹre ra for employee, for asoebi. Na ikpolo ba vbe yọ, ikpolo asoebi, and hẹ employee, na kulu, ọvbokhan vbe vbe. The one who go ya change the number, na gbọ vbe yọ. Who does it? Who does it? Because wẹ, a man, carry, ẹ gua tie. The one who ya khin the number vbe worry, and I wanna do gbẹn, number man na yọ. Inegate boy, gate man. Ọ wẹ yin ọgbọn, ọ wẹ yin nọ. Mẹmẹ. Imẹ. Ọ sẹ ba mẹ, imẹ. Amalawa. Imọ sẹ ba. Imọ sẹ ba, imẹ. Ẹ wu Amalawa. Imẹ. Aye wẹ. Imẹ, imẹ. Imẹ wẹ nẹ. Ya, fẹlẹ fẹlẹ wu wẹ nọ. Imẹ, imẹ. Wẹ sẹ imẹ. Ne gua gbe ni gua ti. Mẹ yẹrẹ ne mẹ ya gbe otọ. Baba, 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 ne baba, wa rrie ke, ọ na fi baba, ọ na fi ẹvbo rriẹ. A na mẹ baba na, a na suẹn tie. Igho ne ọ rrọọ ya, ọ khian fi, ọ khian do interview, interview, ne ọ rhie igho ne ọ rrọọ, a wa wa. Ẹdẹ Sunday, ọ kha ẹvbo ya khian dee, khian dee, ma vbe wẹ gba interview ya ni. Whatever you want to do, ma gba gha ẹre. Bẹrẹ ma do, emi mẹ rre ma do kua. Ma kẹ gba gha ẹre ni. A wa. Asoebi wanted. Ẹ na wẹ do apply. Ọ rre gate vba ni. That's funny. Mama te gbegbe vberriọ. Ọ rre ba, ọ rre outside gate vba. Ẹki na ni wa do na. Egbe ra ẹran mwẹ, kẹkẹ orhu mwẹ. No problem. The number wey the gate man, will get back to you. Okay, sir. Ni the number you talk. Yes. Ọma. Wẹ sẹ. Okay. Dọmọ. Baba. Yeah. Egbe owa na, tọ ye oghọghọ mwẹ. Emwi ya i ye zagha zagha. Okuẹ, mẹ ọ khian viẹ mẹ ne ọ suit rre, mẹ ọ khian viẹ asoebi rre, do ku emwi ne ọ wa nọ na, ne ọ ma gie owa na dun na. I'm tired of this argument in this house. Egbe wọ mwẹ. Sylvester, do wa ma dun na, obọ orhuan ẹ ọ ye. Vbe imẹ rre wa ma dun na. A ma dun na, a dun na dia, e dun na tẹ, ẹ wa dun na wa na. E dun na tẹ, ọ dun na, na dun na. Orhuan do si na mẹ wẹ, owẹ na ma dun na. Ne ọ rre vbe afẹ ya kere a na miẹn wẹ, marriage mẹ wẹ a khian wẹ marriage. Ne ọ wẹ ne ọ gbẹ nọ wẹ marriage. Wẹ ọ fi emwi ya fẹ rre. Irẹn wẹ no. Irẹn eva rre, ọ rre rọ nia, ẹkpo yọ sida sida, ọ ya fi emwi rre. Ya rre yọ, ọ fi ọ. Iran do vara do vbe vara di mẹ, mẹ na wẹ no. De wẹ vbe dọzọ, ma kẹkẹ na mẹ, mẹ ra vbe dọzọ, a ro gba ni vberriọ. Ẹbọ vbe agbẹgbẹ ẹbọ nọ mwẹ ni nian. Ọ mi mọ ni wẹ a. For what cause that? Na ka vberriọ vbe o. Baba, ẹ wetin mẹ ma vbe dẹghe emwi eso nọ sunu. Happy to know that one. Sokpan, ne Ẹdo a ma, ne Uselu a ma, ẹ mẹ vbe ye. Ẹ i ma ugbẹ, ẹ i mẹ ye ugbẹ ye. Sokpan ẹ ọ gba ni ye. Iran yo, iran yo, iran yo, say bad man, bad in-law, ọ wa nọ. Ọ ma gua wo gba ni, ovbi ẹni, a ni ovbi ẹni. Yes. Ẹ kẹ vbe te a, te a ni. N dan ovbi ẹni khin. Ovbi ẹni te ma, sorry to say. Era, wa de era khin. A zẹ ra ye khin. Ma vbe ọ ye. Baba. Ah, ọga na, ẹ ga nọ do re. Get inside! Sibo. Is that food important? Sibo. Igbo yo kan. Igbo yo kan, Sibo. Sylvester, why? Is that food important for you? No. For me, e important for me o. Ama ni ra awu. Sylvester, babe, babe, u tell me, u tell me, u le ra nia. You no dey hungry o. Wa rẹ gbuẹ. Babe, Amas, keep my own waited for me. I don't know if I tell my dear. Okay, okay. O ma do me re ba o, ma e. Ke o ma re ba ni, ba mo te no sunu, u sa ma ni lo we. Ore. U da ba, ore do e. Ọ ma gba, ọ ma gba, go se mi, wo ya tu wo mu. U te no sunu, a we ye la. No problem. Do am we gbo. Ya ri ra. A we to. We, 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 we. Emwi ya ke wa tẹn ọkpa te eva, wa gbọ vbe eketa ne ọ biẹ ọkpa. I rhie vbe aro ya rhie ọfo, fo ne ọ ta, with due respect. Di wa miẹn wẹ house girl, emwa ni rhie ma ghi ma rẹn egbe nẹ. So now we no wan cast it na. Sister, what have you been? Fagboju. Iji, adota. What have you been? Egbe ma wọ mwẹ tie ọga wẹ ne ọ do rhie vbe awe, ọ wẹ irẹn ni get out of here. Is food important? Is it important? Dene vbe ma important, iwe important wa gbin. Ọ zuọ. Ọ wẹ ne wa do abo rẹ to ati mwẹ. Mẹ, wẹ vbe go ẹ. Na do a ẹwẹn rrie ugo. Wọ ni yan. Wọn mwẹ egbe mwẹ. Wọn mwẹ egbe ẹ. Ọ ke ne u rhie evbare nẹ, rhunmwuda ẹ i de mu emwi ne ọ rre ẹko kua. U ka vbe rhie evbare nẹ, ne orhiọn miẹn na guẹ. Emwi ne ọ sunu vbe owa na, egbe ẹre wẹ. Iran na wa ru yangha yangha yangha. It's not encouraging. Emwi ne ọ sunu vbe owa na. Honey, I know it's not encouraging. Sokpan ọkpa nọ, mẹ zẹ guan, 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 te a gban mwẹ khin, ọ ghe yin mẹ. Eh? Ekpa ghe ra keke vbe ra mwẹ. So, a i wẹ rre vbọ, te a khian ye a gu iran guan. A khian ye a gu iran guan. Honey, sẹ, gu mwẹ tie Amalawa ne ọ mu evbare guẹ. Malawa! Amalawa! Ah. Ọga, Esther. Lahọ, zẹ gie microwave vbe ọdafẹn mwẹ. Mu gie nọ re. Ah, madam, vbene ọdafẹn wẹ ya go vbe imẹ tie wẹ ne ọ do rhie evbare, ẹ i ma vbe progress na ya rhie nene evbare rrie oko wa. Ẹo, di mẹ na ghi van. Mẹ ka mu wẹ wẹ a rhie evbare ni. Sokpan vbene wẹ ya van, mẹ na ghe wẹ inu ya ka evbare na le vbe owa na vbe 3 years. 3 years. 3 years, I rhie evbare. Epa, ni ma sẹ ne ọ si ẹzọ, ovẹn na tua gbe. E bread ma vbe progress ye kẹ na so inu dọ rre fridge, I mu rre okariọ ni. What? You said? Ha! Why we are like this? Ọni ọhọ ọhọ la wowo, ọni sẹ ọhọ ọhọ. Ma la wa. Ẹmwẹ wẹ guan unu na. Eh? La wa nu zẹgẹ ya levba ọ vbe mu giẹ. Okue vbe na fu ẹmwẹ egbe. Wa gbo yo guọnrre. La wowo. Ojo. Epa, vbene I gha khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Vbe sẹ mwẹ vba ni ye mwẹ ẹkpo ize nẹ ne ima khin. Ẹkpo ize nẹ. Enẹ wa na nẹ o. Inẹ o. Ọ bun. Ọmọ, wẹ miẹn aro. Ghẹ khian ye. Ghẹ khian nọ ha. Rhunmwuda a list ne imẹ rhie ne orhuan mwẹ. Ẹkpo ize nẹ ọrọre. Ya tama wẹ ne a wa do go, ne a wa do dọ wẹ ni. Na khian lo. Ma ẹ khian nọ ma vbe. O, ma gbẹn dan wa. Wa vbe enjoy nene zẹ. Fọrọ wa nọ. Okay. Baba, ma ye fo va o. Epa vbe ti tomatoes, kẹkẹ vbe fresh tomatoes ba ikpogho, a i tatashe, fresh one, a i wa mwẹ ya restaurant hiẹn na. Uzama. Uzama. Do. Epa dọmọ. Ẹgbẹ ẹre na hia. Ọmọ mwẹ nọ. Ẹgbẹ ẹre hia. Ẹgbẹ ne ọ ya vbe ya nọ, wa vbe suẹn. Wa suẹn tomatoes kẹkẹ vbe ẹkpo ize eva, ẹkpo ize ne nọ sia, nọ sia, nọ sia. Da ghẹ vbe dobọ vbe de emwi marriage. Obọ ẹre wẹ ya de emwi marriage ya. Ovbe kẹtẹ, ovbe church ne ovbe ne wẹ ya de emwi marriage ọrẹ ya. Deghẹ wẹ ghi rre owa. Ọ wa ghi suẹn ne tomatoes, suẹn ne ofiobọ, suẹn ne umwẹ, owa. Emẹ vbe wẹ ye. Rhunmwuda ovbuẹ khian wẹ marriage. Wẹ wa ghi gu nẹ fo gha. Ovbuẹ a khian wẹ marriage. Ọ ma suẹn ne tomatoes, a suẹn ne ofiobọ. De a dobọ gie na dele emwi, wẹ ọ dele emwi a. Ovbi stop gie ne ọmọ na mwẹ. A gha dele emwi marriage ọrẹ nẹ. Ẹ kiro. Epa ghẹ, ne u na tie ovbi close nẹ, wẹ khama wẹ baba ghẹ. Ẹ ya, ọ ya ghẹ, wẹ ma miẹn ke se de vbe hia, mẹ vbe hia vbe kẹ vbe dọ. Emwi hia fẹ ni original ya khin. Governor ghẹ wo na, ẹvbo khan, ne ya wo marriage, obọ mwẹ ya na dẹlọ. Ma do ọkọ. Ẹ ya rhie kẹ. Ma vbe do sua ẹ nia. U se store, so ẹ ya fi ye ke so. Ma do ọkọ. Ne store mwẹ mu hia. Ah, wa bọ, wa bọ. Ya, hin zẹ wa dọrọ fo, wẹ na dọ. Wẹ, wẹ, wẹ lọ. Epa, vbe nọ. Awo ya kie wẹ. U bu ẹ lọ do. Ẹ se jẹ tẹ. So, wa, we play. Ẹ ma sọ gbe. Ah, you just dey bua. Wetin? Ah, ma play. Ẹ ma pa we ya play wẹ. Forget. Play wẹ. Epa, no try am o. Forget wa so, episode of right. Yeah. Ẹ sọ wẹ vbe yin. Ibu wẹ yi sa pa ke o marriage fo, umi o ya wa na. Epa, no reason me o. La si a tẹ. O ye yin na, yin na. Si a tẹ. U ma ru ẹwẹn mẹ. Ẹ sọ wẹ kan, wẹ, mu ta wẹ hi. Gunue, gunue, wa ya gu mwẹ guan, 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 guan. Awa bua, we de ka play. Iwe no gbu ẹ baba na. Ẹ wọri wẹ. Gbẹ. O yere nẹ. U yere nẹ. Ẹ ya we wa o. Wẹ, u wẹ ejojo na ghe su, o wẹ, inu wẹ a wi mẹ. Isu ẹ gino tọ. Inu wẹ a wi mẹ. Isu ẹ gino tọ. Wẹ, wẹ, ẹdẹ ni a gbe isan na kua wa, a miẹn ẹdẹ nọ. Sọ ma mẹ na ki wẹ ko, wẹ ko. Wo ni wẹ gbe na ki wẹ, sa gbọ gbe a. Sọ ma so na ke ni wẹ, you na kpe for belle. Wo no ku wẹ ba ẹ. Sọ ma so na kpe, you no fear me. Baba, ẹ o, vbe imian ọna. Vbọ kan wẹ vbe ra owa mwẹ ka emwa su ebi ne uwa na gie ọnrẹn mwẹ vbe owa na? Ne uwa eva na wa khọn ẹdẹdẹ gbe wa gie ọnrẹn mwẹ vbe owa na? Vbọ kan wa ka emwa su ebi? Vbe ba bẹghe nẹ, wẹ ma emwi rhọkpa. U ma dede emwi rhọkpa yeye. Emwi ne ọ ma guẹ wẹ, iran o ne iran mu wẹ o. Vbe gba su ebi na, iran o ne iran mu wẹ o. Mẹ na wẹ mẹ kue, ọ yi mẹ a dee. Baba. Mẹ kue na mu wẹ o. Hell, wa danmwẹ egbe, baba. Vbene imẹ mu egbe marriage na na, ẹ o wọ keke ne ọ gu imẹ gualọ asuebi. Ọ khuẹhin, I ma vbe sẹ ya fẹfẹfẹ ne I gha ye obọ ọkpa tie, iran do gu mwẹ wa asuebi. Baba, ẹ o wọ keke, go iwẹ ni do tama wẹ, u gha mu egbe gbe otọ ne erha ọdafẹn mwẹ nẹ, u na ye egbe hin erha ginẹ nẹ. Baba, ẹ kha wẹ ọ ma si ẹre egbe o. Iwẹ ni do tama wẹ, ẹ kha wẹ ọ ma si ẹre egbe. I tama wẹ nẹ. Wẹ ma emwi rhọkpa. Wẹ ma dẹ, ẹvbo rhọkpa ma sẹ ye mẹ gbe rhunmwuda, e right wẹ mẹ stood yi. I stood for my right. Rhunmwuda, ẹ i ye, ẹ ogie mwẹ ọ yọ khẹke ne ọ rhie nana ni rre gha asuebi, ẹ i yọ khẹke. Rhunmwuda, de te uwẹ emwi rhọkpa, wẹ emwi ne uwẹ wa guan na nian, ukpogia ọ wẹ khin vbe ovbi mẹ, ne ọ re la vbe ọdọ. Mẹ ọ viọ asuebi rre ne ya ya ruẹ. Vbene ogie mwẹ iwu irẹn mwẹ, ẹvbo ne ọ ta ni, mẹ vbe ka vbe imẹ ta sẹ ọghẹ. Ahin, ahin, wa gualọ wa? Iyẹn mwẹ Pa Uzama. Eh? Pa Uzama na. Une Uzama, vbe gate na. Uzama ja, uwa Uzama je. Mẹ vbe rrie na. Then, a ma ka ma wa gbe a ke le gate, gate a sobọ, ọ ma rhọ nọ gba ọghe gate na. Gba wa ke ye otọ mẹ na ya sobọ, ukini. Ukini ọ gha gbuẹ. Eh? Emwi ne ọ si a na miẹn wẹ ẹvbo na de uwa si na, wa ru wa fast forward. Vbe ọ rrọọ na sobọ vbe gate, wa i sobọ mẹ i kpaegbe nọ wẹ, a ni khin, uwẹ, wẹ nọ o, a gualọ, uwu gualọ Pa Uzama, I khama ruẹ dọ rre owa, dẹ rre owa, ọ rre la owa, ọ ghẹ la owa, u ma wọ ni nọ tobọ wa la ọ. Ladian. Ladian, u ya sobọ, wa sobọ, I nọ wa nọ, wẹ mẹ wẹ dọ khian miẹn, u khian miẹn Pa Uzama, de mẹ kpaegbe kilo nuẹ. Ladian. Iye ti ta lọ, ne ọ ya mwẹ wa do ya gualọ Pa mwẹ na wẹ, emwa ne ọ khian gbe irẹn mu amẹ vbe de marriage ovbi ẹre ni. Wẹ ni gu ẹn. So, ọni rre store mwẹ nẹ, I wẹ wa do ka ma ẹre iran do miẹn. Ano. So, ano. Epa, enu da ma o. Mẹ ne ọ ya mu ọmwa, wa do mu amẹ, wẹ ya mu ọmwa. Is this your duty or my duty to mu amẹ uwa na? What? Epa, ọgọ rẹ gbuẹ o. Abeg, le gate na. Wa ma, wa ma, wa ma. Na, sobọ. Ye, enu wa ta keke na, evba ni ya fẹrẹ wa ria. U mwẹ right. A ma he biẹ ọ khian ọmọ, gu khian ọmọ, ọmọ, owa ne mẹ na winna, company ọghe mẹ, u ye ọmọ ne ọ mu amẹ rre, owa ne mẹ na winna. Owẹ ne ọ vbe ogieva viọ na, ọ yi aro asọn mẹ kpo wa hẹ, vbe agbọn wa khian. Ohan mọ mu ẹbọ do, wa do, wa do. Wa yo mu mi stu pa yo. Yo, what is this boy? What is the crazy? Hey, madam. Bẹghe, wa vbe ta na wẹ te uwa vbe ho iyo na. Iyo, iyo, ovbi ọvbokhan hin, emwi hia ne ọ sunu na, Osanobua si ọfurre yọ. Ẹ miẹn emwi ne ọ ye odukhunmwu ne rhie otọ. Wẹ wa viọ obọ gua wẹ a ghi iran. Wẹ ghe diọn ọmwa, iran wẹ ọmwa vbe khian ọma egbe, ẹ te ọ te khian osa, sokpan nẹ rere eso ọdọ a winna ghi iyeke. Ẹ gha ru iyo, ẹ iran khian mu wẹ marriage rria, ẹ iran gu wẹ gualọ ọdọ. Wẹ wa ghi iran, Osanobua ta nẹ ghe marriage ne u khian wẹ, te u khian must wẹ. Rhunmwuda ọmwa vbene u ya sẹ lele brother ni, ẹ? Kọ. Ẹo, vbọzẹ ne I khian na ro iyo? Wẹ tama imẹ, vbọzẹ ne I khian na ro iyo? Erha nọ. Erha ọdọ ne I khian vbe rọnmwẹ. Iran eva wa, iran wa ye owa na hin barrack. Ẹ na yi, na khuẹ yi ọna. Ah, oku igbinna, oku igbinna ya de ne iran, vbe ya de ne iran, oku ẹzọ. Te iran ru iran ẹre ra? Hey, I understand emwi ne u ta. Zẹ vbe ọmwa ne ọ mwẹ wẹ ne imẹ vbe khin, I understand emwi ne u ta. Eh? Ọ ghe rre ọdafẹn wẹ ni ẹdẹ ma, ọ ghe ra ne ọ rre osa, ẹ vbe gbe egbe, ẹguan kpa vbe guẹ na ya zẹ izobo. Eh? Ẹ miẹn vbe ọmwa ne ọ miẹn vbe gbe egbe, ne iran vbe gu egbe, ọmwa vbe gu ẹre gun vbe zẹdẹ vbe miẹn ase. Ọ ke sẹ eke ne ọ jọ sa ne ọ ni lalọ, ne nọkpa sa, ne nọkpa, nọkpa sa, ne nọkpa, nọkpa sa, ne nọkpa. Ah, ye Ghana must go, you, a die owo rhuan wẹ, wẹ khian do mu ọka ẹgbẹ vbe iku na ma na tie wẹ. Ọ ma ma ta, ọnii ọ ya vbe rre, I na te wẹ, vbene iran wa ya ta, vbene iran wa si iran bọ vbe asoebi na wẹ ne I te wẹ chief bridesmaid ghe gbe. Ọmọ, wẹ zẹdẹ si osi ọnii yeye. Iran si osi, wẹ zẹ? Si osi, I ma vbe ọse ya nian, wẹ lele mwẹ nian. Ẹmwata nọ, ma close, but I ma vbe close sẹ avbe ọse wẹ ni. Ẹmwata nọ, ma rhọgọ. Wa gu wẹ rrọọ vbe ẹdẹrriọ, wa gualọ emwi ru, atọ la atọ. Ẹmwata fẹko, ma ni de ni sa mẹ guẹ. Baby, wa ghi ru vbe hotel na nian? Wa ghi ru hotel? What are we doing in a hotel room? Okay, when the disturbance at home is too much, that's why we are here. Ma i ke so wa ma na i do vbe ikuo emwi vbe owa vbo. Wa hin hian ẹ. Hey, na we be mi o. sunu. That place is not conducive for us. God, God. Let's relax. Tota, tota, tota. Honey. Yes, dear. Like, seriously, I'm sick and tired of this place. We need to go back home. Egbe ma na wọ mwẹ nẹ. Eh? Ọ mwẹ sẹtin a mwa owa ne ọ ye obọ ẹre ẹsan. Ma mwẹ owa, ẹ te ma mwẹ owa, ma gheghe do lodge ye hotel. Eh? Egbe hotel na wọ mwẹ nẹ. A wẹ na rrie owa. First thing tomorrow morning, we are leaving this place. My dear, vbe ne uwẹ wa ta rre, mẹ rrie owa, emwi ne u te ta, all right. But all the same, ma i te aro wẹ disturbance nẹ. The way they are disturbing us at home, we just have to stay away from the house. Uh-uh. We have to stay away. Yes. No. We have to go back home. Because egbe emwa na ọ wẹ mẹ nẹ. Look at the place. Ete emwa na mose sọ wi ma, a gheghe wa rre, miẹn wa kpa ye owa rre. Okay, ma ke i so owa. Erha mwẹ keke vbe erha iran na i gbinna va egbe uhunmwu, vbe a khian i khian ẹre, a wẹ te a rre emwi ye owa rre ne iran miẹn na gbele egbe iran wa. But the disturbance is too much. All this orhunmwu mwẹ ne ya lọlẹ. Ovbi uwẹ nẹ ghẹ ne imẹ ta na, ghẹ ne imẹ ta na wa vbiẹ. Tọgho mwẹ nẹ, we are leaving this place tomorrow morning. I tọgho mwẹ nẹ, a la ye emwa na rre vbe akhuẹ. Kọ, yes, sir. Da wu wẹ gbe. Emwi ne I tie ruẹ ba, wẹ wo vbe khian wẹ marriage. Emwi ya fẹ a ma ma rẹn nẹ. Sokpan, ọmwa ne ọ khian mu amẹ ne ima ẹdẹrriọ, ima ya okọ. Ẹ na wẹ ima rẹn do ghe ọmwa ne ọ mu amẹ. Hai! Ah, epa mwẹ, mẹ ghe ovbi ekọ gba mẹ khin. Eke ne ọ bọ sẹ, eke ne ọ rran mwẹ, ye ekọ gba ọ ye. Ọbo ne ọ gele wegbe ne ọ wa mu amẹ, ye ekọ gba kere. Ya tie ẹre vbe ẹdẹrriọ na. Ọ te ye mwẹ ẹre nọ ya, wa tie na wẹ ne ọ do mu amẹ ni, te ọ wa mu kankankan, irẹn mu amẹ wu. Lahọ, wẹ wẹ marriage na, ọ kakabọ wa degba. Ma ma vbe ru na mẹ dekan tọ ẹdẹrriọ ye, ye, ehia wa ye sẹ vbe so. Ẹ dekan tọ. Wẹ a wẹ na mẹ a rrọọ vbe the second street ne ẹrẹ sika na wẹ, ọ rrọọ vbe oko wa, ọ rrọọ vbe igba ẹre, sokpan ikan na wa wẹ ni, a mu ọkpa dekan tọ. Ọ te ye mwẹ nọ nia. Ọ mu amẹ gbe, irẹn mu amẹ wu. Ẹ la wa nẹ wẹ gun. Mu wa la. Ma gualọ marriage na. Mu wa la. Ọ do mu amẹ. Lọ, hẹn wẹ gue. Ẹ, ọ ma nọ mu amẹ. Ọ mu amẹ. Wẹ wọ kẹ wẹ kamera mu. Ghe mẹ wẹ ta. Ọ khẹke na mẹ rrọọ vba nẹ ẹdẹrriọ. Ẹ, wo khian si amẹ. Ọ ma khẹke na. Mẹ, a do mẹ wa khian mu amẹ. Wọ ọ sẹ obodo khian mu amẹ, mu amẹ a je wa ẹdẹrriọ. Jọ nọ i kẹke. Ẹ mẹ nọ. Wẹ. Ẹhẹn. Ọ khẹke ne ọ mu ọmwa rre ne ọ mu emwa rre. Kakabọ. Mẹ nọ mọ ovbi ẹ. Jẹ ti ru ya jọ ọmwa ne ọ mu amẹ. Ọ wo khian rrie okhuo. Ẹ, wo rrie okhuo. Yes, ẹ wo rrie okhuo, wo khian rrie okhuo, wo. Wẹ, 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 wẹ. Wọ ọ tie okhuo kia. Wẹ rrie emwa na kẹkan wa do rhan ua bua. Wẹ, wẹ emwi buan, wo di wẹ emwi buan. Ọ wo tu wọ ya tie okhuo kiri ọmwa. Ẹzẹ yọ. Iyobọ mẹ te ye. Ẹ, iyobọ nọ gbo a. Ẹzẹ yọ e, ọ ma de ọmọ ne ọ gha ru na. Ọ khẹke ne ọ wa mu amẹ ẹdẹrriọ. Irẹn rhie ọ ye evba, ẹne ọ gbe ẹkua ni, irẹn wẹ, a ma mwẹ emwi. Emwi ne uwẹ ma ye rre, ẹ i mẹ do ru na nian. Ọna mudia ne ovbi ẹre. Ọna ovbi ẹre. Awa, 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 awa. Ẹ rhie awẹ hu. Wẹ sẹtin mu ikun na rhie ẹdẹrriọ. U sẹtin mu ikun na rhie ẹdẹrriọ. Wa, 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 ko, ko, owo wi mẹ. Awẹ, wa gbe wa. Emwi ne u ma rẹn, ẹ i rre do ma ruẹn. Wẹ ma te rẹn gha mu amẹ nian. Ẹ i na gu ẹko gualọ ototọ vbene ne I ya ma ẹdẹrriọ. Ẹ i wa gualọ. Emwi ne ọ disturb iran marriage ni, I ma need ẹre. Ọ ye, wa gbe ra gbe na, ya rre play wẹ. Mike, ne uwa kpe a guitar. Mẹ ni belong. Wa belong. Wẹ emwi ne imẹ belong. Keke wẹ rre belong, bẹgẹ wẹ, wẹ nọ play wẹ. Wẹ. Ya wẹ nọ play, ya wẹ ya date wẹ kere, ya play wẹ kere, wa ya wọn ni khin. Emwi ya fẹ ya khian ẹvbo na. Wẹ, oju, oju khin. Ya kẹ ya fẹ ya khian, ya rre play wẹ. Wa play. Ọ, sẹ ne wa, wa ya play. E guitar khin. Ẹhẹn. A, ẹdiọn. Obo wa ta nẹ, wa ya wẹ yes, play wẹ nẹ. Ya ye uwa, uwa ya kukpa gonu akpe. Ẹdẹ Maraya. Egbe, egbe ya deba nẹ. Vbọ nian khin? Ọ ti ya deba. Ọna sẹ wa sigidi, ọ wa dọ kuọ. A ma wa yi lala. Ọna, ọna ebe na mi ya o. Epa, vbene uwa rrie o, wẹ ne uwa ghi agree. Wa i tama mwẹ ya tie ẹre. I tama wẹ nẹ, I tama wẹ nẹ. Mẹ ọtẹn mwẹ ne ọ sẹ vbe owa na. Igho ne ọ rrọọ a khẹ wa, u ya tie gu mwẹ ne ima wẹ gba ta. I tie ọbo rre ne uwa do gbe ọbo, a i gbe ọbo vbe ẹvbo ima. Tie gu mwẹ, mẹ ọ wẹ marriage na. Ai, ẹ yọ. Progress. Okhuo na vbe suẹn. Okhuo na vbe suẹn, vbene ẹvbo ẹre ni wa ya rhan ye otọ, erriọ wa ya mu edaso abọ. Progress o, Progress o, iyẹn ọre te imẹ yẹn ọ. De ne u na kọn diva, wẹ iyẹn ọre te imẹ yẹn ọ. Utiọma ma ma ihuẹn ne wẹ ghi ye ẹguẹ. Progress. Ah. Oyi je nẹ. Imẹ ya rurọ, ah, ọmwa na ọ ma gbọn ne ya ghe mu wẹ rre. Vbene ọ rhie ọmwa na bibi obiẹ vbe emwi, vbe ọ i kan mwẹ kan ẹguẹ ne u ma kọn na, ọ zuọ ne u ma na ne ọ ma ni gua ya si ẹn na, han? Progress! Ma! Ah! Wẹ ke gbe khin ma, rhunmwuda wẹ na rhie agbọn. Iye mwẹ! Progress. Oko mwẹ. Wẹ wa khian odọ, wa khian odọ ye owa. U tota ye kalọ, u tota ye bẹre, u tota ye oko, u do tota ye ovbi ẹkhian. E Progress. Ẹ o, rhunmwuda te u wegbe na, I i te tota ye eke ne ọ rhirhi họn mwẹ nene owa. I ghe te u wegbe. Iye mwẹ, eke ne egbe na ọghọ mwẹ evba na tota ye a. A wẹ ọyan wa na ra bọ ya. Ẹ o. Iye mwẹ. Oko. Wẹ VIP ogbo kpata vbe owa na. Vbene uwẹ ya va yan ne ọ je na miẹn mẹ zẹ uwẹ kpokpo, miẹn uwẹ vbe ọ zẹ mẹ kpokpo Progress. U do vba mwẹ vbe owa na, u do vbe rhie ighe wẹ ghẹ kpo. Eh? Ẹ o, dẹghẹ ne uwa vbe date ma gha ta ne uwa ye ogie rrie wẹ sẹ vberriọ, ne u zẹ gie kha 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 kha, ọ na mu yọ ikua wẹ. Ihi, vbe ima gha ta, vbe ugbẹn ọghe ima gha ta. Vbe ugbẹn ọghe ima gha ta. Wẹ gha sẹ ogie yọ ẹgbe. Okay, vbene gate man te ẹmwẹ ne ọ sẹ ogie ni, ne iran viẹ. Ẹ o, ne iran nu ye otọ ne iran sẹ ogbo, ghe te iye mwẹ wu. Oko mwẹ, ma ta vbe imian rhie uwẹ, ne u ma na gie egbe ọghọ mwẹ. Progress, e gate man vbe nọ. E gate man comedian nọ. Imẹ. Unu gba wẹ ye gie da mẹ vbe owa na dẹ, mẹ i te mẹ wẹ i gie yọ wẹ ne Progress, unu gba. Dẹdẹ ne uwẹ dẹdẹ tẹ mẹ ogie. Vbe te u solo mu wẹ, vbe te u zọ mwẹ kpokpo, na mẹ te mẹ wẹ gba ọmwa ọdọ kpa. Imẹ ke gu wẹ rua, wẹ wa gha van. Vbene ikita ne ọ biẹ ọmọ ọkpa, mẹ ọ zẹ uwẹ kpokpo na Progress, ne uwẹ ya la owa na, mẹ ye miẹn ovbi a. Mẹ ma dọlọ uwẹ, ne uwẹ do ya vba mẹ a. Ghe. Wẹ mi nu nọ. I ghi sẹtin yeye, emwa i wa je nẹ, ne I ghi kpa ladian ghi nọ. Ene wẹ, I kpobọ kpo wẹ, egbe wọ mwẹ. La wo wo, madam, sister first lady. Ovbi oguọmwadia ne VIP na, la wa ya viọ ukpọn wẹ ne u do kpa. Kọ wẹ sẹ, thanks for coming. Imẹ nẹ unu ya ta, unu ya ta. Ukpa, gbedo kpa. Iwi kpa, imẹ kẹ ni rhie. Iwi imẹ kẹ ni rhie. Progress la ọba nu a viọ emwi ne ukpa emwa na rre. Iwi imẹ kẹ ni rhie. Progress la ọba nu viọ emwi ne ukpa emwa na rre. Imẹ ma ikpa ivbo wa, ba la miẹn. Ẹmwata nọ. Ba la miẹn. Ẹmwata vbe ni. Mẹ kpa, emwa na. Progress la ọba. Iwi kpa. Progress la ọba nu. Imẹ kẹ ni rhie. Progress la ọba. Progress. Madam. Emwi ne I gu tie ruẹ ọre wẹẹ, vbene uwẹ vbe ọtuẹn ne ọdiọn ya gu vbe owa na, ẹ i re emwi ne ọ gbae. Ẹko erhiẹnrhiẹn mwẹ yọ yeye. Ọtuẹn ne ọdiọn nọ, no matter how the case may be, uyi ne ọ khẹke, wa rhie nẹ rhunmwuda ẹdẹ ẹre ọ ya sinmwi. Madam, uviọn te gbe, sokpan wa mẹ ne ọ yo mu imẹ, wa mẹ ne ọ ya mwẹ gu ẹguan vberriọ. Progress. Madam. Ena ya mẹ kha. Gọe, ẹdẹ owe, ẹdẹ ọmwa so vbe iye ọmwa rae. Ọhọn ne ọ gbe ẹbọ yan ruẹ vbe ẹdẹ nẹ na, ẹbọ ni ẹmwẹ emwi ọkpa ne ọ khian ru ẹre. Ọ khẹke u dẹgbe vbe viọ iguẹ ye otọ ba ẹre ya rinmwian. Rhunmwuda, ọtuẹn ne ọdiọn, ẹre nọ. Madam, ẹ ọtẹn mwẹ ne ọdiọn, iye mwẹ nọ. Malawa. Malawa, wo ghi ye ne uwẹ ma na i tama imẹ ẹmwata ne ọ rre uwu ẹmwẹ na wẹẹ, wẹ ọ biẹ ọmọ na. Vbene imẹ rhie uwẹ vbe ọtẹn mwẹ sẹ, u na ye a mu ekhe oma mwẹ. Malawa. I ma mu ekhe oma ruẹ, vbene uwa ya rhie mwẹ zẹ vbe ọtẹn ko, vbene I ya fi owẹ la owa na, I wa vbe kpọnmwẹ Osa. Sokpan ẹ te ro ne I mu ekhe oma ruẹ, vbe a ghe ọmọ na, ma na sẹtin dan ghe ẹre. Ọ na bọ ọmọ ku, ọ na ọmọ ne ẹko rhie ọmwa introduce, ọ na ọmọ ne ẹko rhie ọmwa biẹ. Half pikin, half problem, ọ na khin. Ọni ọ sẹ ne I na rhie egbe mwẹ lẹ, I vbe rhie ẹre lẹ ẹre. Levba sẹ evba, mẹ tobọ imẹ, imẹ gha mwa. U do vbe rhie iran do ya tama mwẹ ighẹ I biẹ. Na wẹ mẹ, a ma la wa ibiẹ. Kpekpe ne iran mu mẹ ne ọ ma gu mwẹ mu fua, kẹghẹ ne iran dee. Ọ ya khian mwẹ ye ọmwa ru, ọ ma wu, ọ ma khuọnmwi, ọ rhie ikhan rria, ọ khuọnmwi ugbẹnso mẹ wẹ ghi rre ọ wu, usẹ. Madam, e te oni mu lẹ ma wẹ la wu vbene I ya ma la wa. Ha! You again? Yes, what's in? Wẹ vbe diguẹ? I wẹ diguẹ. Mẹ wa tọkpa ne uwẹ dee. La wo. A de da vbe ne u miẹn vbe ọ ya wẹ rẹrẹ yo rẹrẹ ya miẹn obọ ne ọ ma wa rrie. I mwẹ kene I rrie. Mudia o, ọmọ ke do sẹ 9 months vbe ẹko, u na vbe yan egbe biẹ, u ma rẹn wu taken, u ma rẹn wu biẹ. Madam, mẹ a ta ẹmwẹ na na, ọ wa oghe te, I ho ni to ghe ma wẹ. Ọ ghe, mẹ tobọ imẹ sef vbe iran tama imẹ, mẹ be mẹ surprise. Mẹ na ọghe overfeeding nọ, mẹ i ghẹ ko mwẹ họ wọ iwe mẹ na, a be te iran ghi rhie ọkpọ ke iyọ mẹ vbe igue. Ugbẹsẹ ya tama Jimmy gua lẹga mwẹ, izẹ tuasẹn tuasẹn, ya he ya he, I vbe miẹn ọmwa ne ọ rhie evbare ni nọ rẹn, imẹ do khian bẹga ye igue, mẹ ghi ghe do vbe rhie na wẹ ne I ya nẹ. Osanobua wẹ ne I nẹ ye toilet ne iran sẹ uvuji na wẹ I wa nẹ ye otọ kẹkan. Mẹ wa ghe emwi wa ufio. Uwẹ progress, ọ gbe to na wẹ a bẹghe iyeke, uyeke uwẹ ọ gbe oba. Evba na miẹn injury ni. Ọnise, it's okay. Ọnise, Ọnise, wa la wa. Ọnise, ma la wa lu si a progress agbe nu. Ọ i bata koko shoe. Ọtukpẹ mu ni. Thank you. Todo de Gucci. Wẹ na te Gucci. Gucci. La mudia ide. Epa. Iwẹ ne mudia. Obọ wẹ da sẹ de kọ, ne wẹ kpokpọ wa. Sọyẹnmwẹ. Sọyẹnmwẹ. So, emwa na wẹ kpa di. Ẹ o, I gha ko dọ ni dee. Who be that thing? Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn nọ. Eh? Ye, vbene wa ghe wẹ na kpagbe, wa bẹ ye ke wa. Sọyẹnmwẹ! Bros, lawa. Lawa. Wo lawa. I ne wọn ma. Ọmọ ẹdẹ ẹdẹ family wọn. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ovẹn na wo vẹ. Ẹ o, Sọyẹnmwẹ, wa bẹ ye ke wa. Mudia ni a ruan mwẹ. A ruan. Mudia. Sọyẹnmwẹ, wa bẹ ye ke wa. Ẹhẹn, na kinu do ado. Uwẹ. A ruan. Daniel, ma wọn yo vẹn na ka bọ. U yere wẹ ẹdẹrẹ ni ka rre emwa na dẹrọ. Mu avbe rhie mwẹ ladian na fi mwẹ fo vbe abi. Owa ne ọ wu na fi mwẹ fo vbe ba. Oruan mwẹ erriọ, oruan mwẹ erriọ. A ruan ai. Dia, ẹ pa mẹ dia tie ladian. Ẹ o, ma rre do miẹn ọmwa rhọkpa, te I khian le emwa gberra na fi ọmọ te mwẹ uwu. Ọmwa ni vbe do nẹ ẹmwẹ vbe kuẹ nẹ ne ọ rrie owa. Wa, I ya wegbe miẹn omiẹn otẹn mwẹ. I ya wegbe miẹn omiẹn, enian ya wẹ ya miẹn o. Oruan mwẹ ọkhọ ọkhọ nẹ, gia ẹkota wo wa nẹ. Oruan ma i gia ye ọmọ ni gbe nẹ. Wẹ ne ọ si ẹkhu ne ọmwa kẹkan na fi mwẹ fua vbe compound na wẹ. A ma wẹ do ye ọmọ nuẹn, ne u do ya tẹlẹ kpo ba. Oruan mwẹ ya rrie owa, ya rrie owa, ya rrie owa. Ẹ? Kẹzi, oruan mwẹ okhin. Ẹ, nene ọ wu owa taba ne wẹ na ta wu owa ẹ. Asua na sua wẹ rrie odu ma ẹ. Owẹ ne u ya ra khian miẹn, a miẹn ne u ya ladian. Ya do miẹn owa bro. Oruan mwẹ, wẹ na wa za wẹ vbe na. Oruan mwẹ na kọ. Amalawa. Ah, ah, u ya guọ ba, ẹ i guọ nian, mudia sẹ, te u ye muan. Mẹ ko gbe ne emwi ne I ya sunu rriọ, vbe mẹ sotọ rhunmwuda da khian eva mẹ ni khin la. Ọnise, ọghọ ni mẹ tie uwẹ ba, ekpa ọghọghọ. Tabe ẹmwẹ. Ẹ o, ẹmwẹ. I wa tie wẹ ne I guẹ rẹn wẹ, mẹ vbe ọdafẹn mwẹ, ma zọ ẹre nẹ vbe iro. Ọ da ghi wẹ ne I kpa. Ha, ma do ya tama ẹn. Oh, Malawa, wa gu mwẹ ta fua. Ma ho ne ima rhie owẹ ye school. Owẹ? I wẹ ima ho ne ima rhie ye school. Rhunmwuda vbene ọ die owa ya na, ẹ ma. Ha, madam, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ unu ivbi wẹ, wẹ sẹ. Ah, wa rhie progress ye school. Ah. Ah, ah, diguẹ ne u kpaegbe. Kpaegbe, kpaegbe. Kpaegbe, ghẹ diguẹ mẹ, Osanobua, ẹ a diguẹ na. Kpaegbe, kpaegbe. Ọghe gate man nọ rrọọ. Ma tie ẹre ne ima miẹn na gu ẹre guan, ne ọ ru ẹwaẹn. Ah, ne vbe ya mu eko nẹ. Iya, iran mẹ te wọ ni nian. Progress wa tobọ uwa tie, I sẹtin wa vbe tama ẹre, ba vbe suẹn avan vbe kita ne ọ biẹ ọkpa. Wa ghi wa vbe tama ẹre rere a vbe rrie otọ. Ọ ma, ọni sẹ. Osanobua wẹ sẹ, bẹsẹ ne u na rhie aro si na, wẹ sẹ ma gba. Okhian ne u khian ghẹghẹghẹ, wa vbe gate man, ọ wẹ ma understand. Degbe okhian nọ ni khin. Epa, I mwẹ okhian ni lele gate man khian. Mẹ wẹ ẹmwẹ ọma ne ima ye, ọ tie mwẹ, ọ na gie mu. Kede ra dọ te mwẹ ke gu ima ne ọma ne ọ bẹghe, mẹ mwẹ okhian ne ima khian. Progress. Madam. Progress. Madam. Unu gba tie wẹ. Progress. Wẹ yayi wẹ ẹmwata wẹ ta na. Madam, ọ rere ma to Osanobua, mẹ vbe gate man, mẹ mwẹ ọma ne ima ye. Ọ tie mwẹ, ọ na gie mu. Mẹ mwẹ ọma ne ima ye. Ọni. Yes, dear. A vbe wẹ na do ghẹ ne Progress na ye school, ọ si ne ọ ye yọ egbe na. That's right. Ya wẹ na zọ ẹre yo, vbene ọ ya suẹn school ẹre, ne ọ miẹn na kpa ye owa rre. No problem. I think today is Thursday. By Monday, we'll look into it. I resolve the issue ni wa ya suẹn school. Yo, wẹ sẹ. Oh, wẹ sẹ, madam, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. CSO. Mo tie wẹ. Zẹvbe inu wẹn, ẹ na wẹ ne I vbe seek for your advice. Deghẹ emwi ya fẹ ne ọ sunu vbe owa na kẹdẹ ra dee. Ikpa ne ọ ke erha mwẹ kekere erha ọvbokhan mwẹ, uyinmwẹ ne iran yin. As an elderly person, what do you think and what is your advice? Epa Dọmọsa, wẹ si kakabọ, I ọmwa ẹ u miẹn mwẹ yi. U ghẹ wẹ emwi ne ọ sunu na, I ya sẹtin rhie ewanniẹn mwẹ yọ, ẹ u na do nọ mwẹ. Gele nọ, mẹ vbe mu egbe ne a ya rhie ewanniẹn mwẹ yọ ta na, na miẹn kere a miẹn ọhẹn nẹdẹn. Vbe khin mẹ ne ọ rhie mẹ khọe wẹ, wẹ ne imẹ khian na vbe ru marriage ọghe imẹ na, vbene a ya dizẹ hẹ, vbene a ya do figbọ hẹ, vbene a ya danubara hẹ, vbene a ya dunmwẹ hẹ, eni ya fẹfẹfẹ, I ya wa rhie mẹ uhunmwu mẹ mu hẹ. Ne a na wẹ emwi mu hẹ ne uhunmwu mẹ trailer, trailer Dangote hẹ ne ọ mu ma sẹ ọghe mwẹ, I carry load. CSO, CSO, ọta na nọ wẹ lu ghan ne unu guan kan na. Uwẹ ka tama ima wẹ wa rhie okhuo a, a u miẹn nene okhuo nẹ, u ma ka tama ima, te uwẹ wa ta ẹre na. Ide, ide, madam ide, kherhe kherhe ẹre nọ. Ọghọ ni vbọ, emwi ne ọ si ẹre ne ima na ka re tama wẹ wẹ, I khian ru marriage ọre wẹ. Vbene okhuo ne imẹ gha rrie, mẹ ma he miẹn ọẹn, I ma vbe ya okan, I ma vbe emwi na miẹn ọẹn. But wẹ ne I ka ru emwa ya fẹ ye otọ nẹ, a i ke emwi okhuo ni wa rre, wẹ wa rre, ẹ ghi lọghọ mwẹ na, I wa tama ruẹ. Wẹ ya khian wa ta, wẹ wa rrie, wa rrie do rhie ma wẹ wẹ okhuo ne a rrie na. No problem. I think we you born marry you, or rather advice marry you, you can go. I said you can go. Again. Báwo wá ti mẹ́jọ yóò dáná àwọn ọ̀dà ìgbẹ́ tá náà rẹ̀ dá? Uzama, why you go to you? Vbọ sunu? Uzama. Ẹ, imoto rhuan mwẹ nọ, I sẹtin ye obọ kan imoto rhuan mwẹ. Erha ti wẹ o. Imoto rhuan mwẹ, I sẹtin ye obọ kan. A ghi kpa. Imoto gbọ. Wa yin ya fi nọ. A wẹ ya. Wẹ ya di imoto na. Te ihin mwẹ vbe ọrọ yi. Wẹ, u ya fi nọ. Deke na yin fian. Ẹ a ghe na. Dekẹre ọnii khin. Ẹ a ghe na. Vbe ọ rre ọmwa tata bọ. Ọma. Ẹ, obọ ne uwẹ rre yọ na nian. Ẹ, obọ wẹ rre yọ. Wa yo bu wẹ a do mẹ a. Wa gu mẹ gbinna. Ẹ, u je ba je, wẹ gbinna. U je ba je, u je ba je. Ije, ije, ije. Epa o, epa. Ije, epa o. Epa! Epa o! Mẹ fiẹ, mẹ fiẹ, mẹ, sọmọ. Dada, avbe epa gbinna. Ah! Avbe epa gbinna. Hia, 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 hia. Alpha, Festus, emwi ya ye na. We thank God, the marriage preparation is going on. My brother, it's not that easy. It's not easy at all. Issue ọvbehe nọ, erha mwẹ rre owa, elọ mwẹ rre, ẹvbo ya vuọn owa. Egbe wọọ mwẹ, disturbance iran bun gbe. Ọna wẹ irẹn ọ viọ na rre, ọna wẹ irẹn ọ ru ọna. Me, I'm confused. Okay. Okay. Wow. I love that suggestion. Ma wa tama ẹre ma cancel marriage. Better. I will do that now. Okay. Better. All right. CSO. CSO. Ah, ah. Irẹn ghi vbe okpia na. CSO. E CSO, irẹn ghi rre post irẹn a? Iran ghi rrie. Ọma. Amalawa. Malawa. Ah. Madam. Pastor. E CSO. I? Ọ ma tama wẹ? Ọ tama mwẹ, vbọ sunu? Amẹ lele avbe owa vbe ọ bu mwẹ a dẹ, ọ wẹ irẹn rrie hospital. Hospital? De ọmwa ghẹ ne ọ rre hospital yi? Ọmwa ghẹ rre hospital, irẹn tobọ irẹn khian admit egbe vbe hospital. Ah, ah. Vbọ khin, vbọ sunu? Ah, wẹ igbinna no, the two in-laws were fighting because of scratching the car. Iran na mu ekpa fi owa o. Because of scratching the car, iran na mu ekpa fi owa. Okay, nena o, vbọ yi si ẹre ne ima na mu ẹgu wẹ ne uwẹ gu ẹre ye aboliki or erọbi ya lọlọ ẹ? Aboliki. E don pass aboliki matter o. Imẹ surprise mẹ, I miẹn CSO vbe owiẹ na, vbene a wẹ irẹn ya wio. Eke mẹ gha je vbe kitchen, evba wẹ eke do avbe pot ne imẹ mu ye rre. Ọ bia ba biẹ oko nẹ, obọ de guy ni. Obọ de guy ni. Hey! Rhunmwuda ekpe ne odẹ, ọ ya admit egbe ye hospital. Vbene a vbe khuẹn emwi? Eh? Ọ vbe tama mwẹ nian, ọ kevbe kpa. Maybe ọ ma nọ disturb wẹ, wẹ vbe weak ne odẹ concerning the fight. Egbe wẹ ẹgbọn ya, imẹ da vbe rhie body pain ne progressive aban. Ekpa vbe agbọn ya, ọ la agbọn ya egbe. Ọ ma la owa. Come on. Nọ wẹ ẹgbọgbọ mẹ si ye boyfriend. I boyfriend, the boyfriend of you, boyfriend wẹ. Okay, wẹ ne mama ne boyfriend mẹ. E CSO. I mean now. E CSO. U vbe a ho wẹ mẹ CSO e gate man ma nọ. Ha? E CSO gha viọ e gate man de ne ọ ghi kan wẹ, u vbe a khin vbe owa ni, ọ guọmadia wẹ khian. E gate man ọ guọmadia ọkpa ya. Emwa ne u na ba ẹku mẹ ọ guọmadia. Ovbi ọguọmadia mẹ hin vba, iye mẹ ọguọmadia vba. Ovbi ọguọmadia, ọguọmadia. Ọkpa eva khian. Iwinna e gate man ne ọ kevbe ma sẹ iwinna ne uwa vbe iyuẹ ru vbe evba. Ẹmwata, vbọsẹ ne ehẹn na te ma sẹ, vbọsẹ ne ehẹn na te ma sẹ, ugbẹn vbe ọ i guọghọ wẹ nẹ kasọn kavan. Vbọsẹ ne ehẹn na te ma sẹ ye mwẹ, ne ọ ma nọ ye. Vbene uwẹ wa zọ sẹ na, u ma ziengbe ne okpia ẹse rre ne ọ do rrie, u na re gate man ne ọ ku ni, u na wo wẹ, ọ wẹ khian egbe gbọzẹ ba na, a ku egban ne uwẹ yi. Wẹ ọ ma gban nọ, wẹ ọ ghẹ vberriọ ni ghe gate man nọ, ọ i nọ ru. Emwi hia tama wẹ, tama wẹ nẹ. Eni, ẹdẹ ne a wẹ vberriọ, I na miẹn wẹ gate man. Ọni do na miẹn obọ ya lọ. Mẹ ne ọ tọ egbe miẹn wẹ miẹn. Ẹmwata. Ẹmwata. Okay. A ghẹ du vbe a degbe la owa ni. Mẹ ne ọ tama madam ghẹ, I ma ọni degbe miẹn owa ni. Du mẹ, I ni rhie tama madam, ọ ya wẹ mwẹ owa ni. Vbe kan madam kan ogbọmwadia. Ẹmwata. Eke fa mẹ ya lele wẹ si. A ọ ma gba nọ. Uwa ma gba nọ. Ya gbe wa gba na. Ya bu ẹ. A ọ ma gba nọ. Vbene I ta ye si, erha iye khan. Ogie mwẹ ni, ma cancel ẹre nẹ. E transport khian rhie ne uwa ne uwa ya rrie owa. Ẹmwẹ marriage, ọni fo nẹ. No way, Sibo, no way. Wa wẹ mẹ de, wa ọdún wa na chi. Wa wẹ. Wa marriage ọ. Ne da do gha rrie igue nọ kere. Bros, lao, lao, lao. Erha ima iran, a dobọ miẹn wẹ iran wa ba ku ẹghẹ ne ọ kpẹre, sokpan wa ya biẹ iran. E marriage na nọ kere nọ a ru nọ. Wa wẹ marriage na, vbene uwẹ ma na wẹ marriage na nia, ọ vbe affect me vbe case o. Ah. It affect me o. Owẹ. If you no do this marriage, e go affect me o. Ọ ya affect me. Are you a wedding planner? Wẹ fo nọ guan papa, ikpe kpa vbe tu iran mudia, iran wa wọ ọmọ nọ khian yẹn rre avbe iran, but wa ye dede. Ọ ya yo, mẹ ya yo. If you no do this marriage, e go affect me o. When you ever plan a marriage now? Ọ furre agbọn, ọni sẹ, ah, vbene hin na. Bros, lao, lao, madam, gu mẹ vbe pa. Ọni la wowo, ẹwẹ rere mwẹ na la o. Ọni sẹ. My egbe is my in-law, my egbe, my egbe, I'm your father. When you tell you that you, why you were, when you got that, we are quarreling, my egbe. Wẹ da do gha rrie ẹvbo nọ kere. Àwọn ìmọ̀ ẹ̀sọ́ mi fua. Ẹ na ye sọ ya ru. Mẹ egbe, for me, mẹ egbe. Baba, problem wrong. De ma miẹn nian wẹ, wa miẹn kue nẹ wẹ, iku a gha rre uwu ẹkpo na, I vbe bẹghe wẹ ẹmwata nọ. Ne ima khian werriegbe ya rẹn, wa i mu egbe dede. Ne ima gele bẹghe wẹ, iku ni ọ rre uwu ẹkpo uwa. Ọghe marriage ne ọ rrọọ, ẹdẹ ne ima te ta wẹ ma ru ẹre ni, ma wa ye ruẹ. Ilọ, ebo ilọ, sobọ. Nsowọbọ. Ọ ma bu ima wẹ sobọ, a ka gbe mẹ, ọ gbe ẹbo mi si. Vbe egbe ọbo na yin. A ma wẹ ma sobọ, wẹ ne ima dede gbe. Ọ ma mu wẹ a? Ya ghẹ sobọ, wẹ. Relax. Uwẹ ye vbe ẹyẹn na gbe na ma zọ ohun rhirhi gia mọ ye ẹkpo. Baba. Wẹ rere mwẹ na. Isha. You got your son-in-law go to you, go chi. Gia dede gbe. Ẹhẹn. Ilọ, ilọ. Ẹhẹn. Sibo. Yes, sir. I go marriage now. Thank God. Amen. Problem no. Ẹdẹ ne ima khian wẹ marriage na nia. Ẹdẹ ne ima ka bu, ẹdẹ ne ọ ma ye bu. Ogie mwẹ ni. Thank God. Ya mu gba asoebi. Ọ ye sọmọ bọ, asoebi na te gbele kpo aba.